te prie, je te cherche. On est en train de parler Wir reden zurzeit de la sagesse. über die Weisheit. Dis à quelqu'un la Sag sagesse. jemand die Weisheit. Dis encore à quelqu'un la sagesse. Die Weisheit. Dis c'est le temps de la Es ist sagesse. die Zeit der Weisheit. Dieu se révèle à Salomon. Gott offenbart sich Salomon. Il lui dit, demande-moi tout ce Und que sagt, tu veux. bitte mich um alles, was du möchtest. Il y a des gens qui auraient demandé de l'argent. Es gibt Leute, die hätten Geld gefragt D'autres allaient demander des enfants. oder hätten nach Kindern gefragt D'autres allaient demander l'élévation. oder um die Erhebung. D'autres allaient demander je ne sais quoi. Ich weiß nicht was, Mais Salomon a dit, aber Salomon sagte, donne-moi la gib sagesse. mir die Weisheit. Et notre verset de base, Unser Basisvers, notre verset clé, unser Schlüsselvers dit que la sagesse sagt, dass die Weisheit vaut mieux que la force. besser ist als die Kraft. Tu peux être fort, Du kannst stark sein, fort dans tous les domaines, stark in allem, was du tust, mais la sagesse aber die Weisheit vaut mieux que la force que tu besser as. als die Kraft Gottes. Tu peux avoir toutes les armes de guerre, Du kannst alle Waffen haben, alle Kriegswaffen, mais sache une chose, aber wisse eine Sache, la sagesse die Weisheit vaut mieux que toutes tes armes de ist guerre. mehr wert als alle Waffen, die du haben kannst. C'est de ça que nous sommes en train de parler. Und davon sprechen wir Si tu gerade. ne peux pas retenir tout ce qu'on dit tous les Wenn jours, du nicht alles behalten kannst, was wir jeden Tag sagen, retiens au moins dans ta dann vie, behalte wenigstens für dein Leben dans lang, chaque situation de ta vie, in jeder Situation deines Lebens, que ta force, dass deine Kraft c'est bien, gut mais ist, la sagesse aber die Weisheit vaut mieux que ta force. mehr wert ist als Tu deine peux Kraft. avoir les armes de guerre Du kannst alle Kriegswaffen pour haben faire tous les combats possibles und alle möglichen et Kriege führen gagner tous les combats und possibles. alle Kriege auch gewinnen. Mais n'oublie pas, Aber vergiss la nie, sagesse die Weisheit vaut mieux que les armes de mehr guerre. wert als alle J'aimerais Waffen. entendre quelqu'un dire Ich un möchte jemanden véritable hören, Amen. der ein wahrhaftiges Amen sagt. Bitte lass Nous uns allons nous alle lever pour lire Jacques chapitre auf, denn 1. wir werden Jakobus lesen. Jacques chapitre 1 verset 5. Jakobus 1, Vers 5. Jacques chapitre 1 verset 5. Jakobus 1, Vers 5. Jacques chapitre 1 Jakobus 1, verset 5. Vers 5. Nous avons rencontré un bien-aimé dans un magasin Wir à haben qui nous avons parlé de getroffen l'église du im Seigneur, le frère Kinamfouidi. Est-ce Der qu'il est Bruder là? Kinamfridi, ist er da? À Herne, nous avons In Herne, quelques amis qui sont venus du Congo, de l'Angola. einige Freunde, die aus Les Kongo avions Angola invités. kommen, wir haben sie eingeladen. Voilà, ils sont pas là. Die sind nicht da. Jacques chapitre 1, Jakobus, Verset Kapitel 5. 1, Vers 5. liest du mal das auf Deutsch? Tu as ta Bible en anglais? Tu vas lire en anglais, en Deutsch et en français. Ich lese im Namen Jesus. Wenn aber jemand von euch Weisheit mangelt, so erbitte er sie von Gott, der allen willig gibt und nichts vorwirft, und sie wird ihm gegeben werden. Amen. If any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to him. Amen. Cependant, si l'un de vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qu'il la lui donnera. Car Dieu donne à tous généreusement et avec bienveillance. Que le Seigneur bénisse sa parole. Au nom Gott de segne Jésus. euch im Amen. Namen Jesus. Amen. Ok, écoutez ceci. Hört zu. Jacques, qui est le frère de Jésus. Jakobus, der Bruder Jesu ist. Combien de vous savent que Jésus était le né, mais il avait 5 frères et je crois 2 sœurs, 2 Wie petites viele sœurs. unter euch wissen, dass Jesus der Älteste war und 5 Brüder und 2 Schwestern, glaube Ah, ich. retenez ça. Denkt daran. Retenez ça, c'est très important. Behaltet das, das ist sehr wichtig. Jésus Jesus est le fils aîné, ist der älteste Sohn. mais il avait 5 frères. Er hatte 5 Jean, Brüder. Jude, Jean, Johannes, Judas, des petits frères prompts, also wirklich seine wahren avec Brüder 2 petites sœurs. und 2 Schwestern. Alors Jacques est l'un d'eux. Und Jakobus ist einer von denen. Il est en train de nous donner un conseil. Und er gibt uns einen Ratschlag. Il dit, si tu n'as pas la sagesse, Er sagt, wenn du die Weisheit nicht hast, il faut demander à Dieu. dann erbitte sie Gott. Et quand tu demandes à Dieu, Und wenn du Gott danach fragst, Dieu te donnera la sagesse. wird Gott dir die Weisheit geben. Quelqu'un peut dire Kann Amen. jemand bitte Amen sagen? Donc je vais être sûr que Ich tu es möchte là. sicher sein, dass du hier bist. Ce message est très important. Diese Botschaft ist sehr wichtig. Je vous avais dit à l'introduction, Ich sagte euch gerade nous in der détruisons Einleitung, beaucoup de choses wir zerstören vieles, parce qu'il nous manque la sagesse. einfach weil uns an Weisheit fehlt. Et je veux que nous marchions dans la Ich sagesse. möchte, dass wir mit der Weisheit wandeln. Je disais ceci. Ich sagte dies.
Si vous ne l'avez pas trouvé, ce n'est pas grave. Wenn ihr es nicht findet, ist es nicht schlimm. Même le dimanche prochain. Von mir aus nächsten Sonntag. Parce que je n'ai que 15 minutes. Je disais que si tu n'as pas quelque chose, Ich sage, wenn du nicht etwas hast, tu peux demander à Dieu. kannst du Gott danach fragen. Jacques dit, Jakobus sagt, si tu n'as pas la wenn sagesse, du die Weisheit nicht hast, demande à Dieu, dann frage Gott danach Dieu te donnera la und sagesse. er wird dir die Weisheit geben. Mais écoutez-moi bien aimé, Aber hört zu, meine Geschwister. quand Dieu donne la sagesse, Wenn Gott die Weisheit gibt, il ne la donne pas comme si quelque chose, Gibt es une nicht. pluie qui va tomber du ciel so als würde ein Regen vom Himmel et fallen entre en toi comme ça. und in dir hineindringen. Non, Nee, il a une façon de donner. er hat eine Art und Weise, wie er gibt. Il y a 20 ans passés, 20 Jahre zuvor nous avions un frère ici. hatten wir hier einen Bruder. Le frère a dit, Der Bruder il sagte, est venu me voir au bureau. er ist zu mir ins Büro gekommen Il m'a dit, papa, und sagte, Papa, je veux que tu pries pour moi. ich möchte, dass du für mich betest, Parce que je veux devenir un grand denn ich intercesseur. möchte ein großer Fürbitter werden. Oh, ça, j'ai vraiment aimé. Das hat mir wirklich gefallen. Il dit, papa, prie pour moi. Er hat gesagt, Papa, bete Je für veux mich. devenir un grand Ich intercesseur. möchte ein großer Fürbitter sein. Alors moi aussi, j'ai prié avec tout mon cœur. Und ich habe mit meinem ganzen Herzen J'ai gebetet. versé de l'huile. Ich habe Öl vergossen. J'ai déclaré les paroles. Ich habe Sachen ausgesagt. Moi-même, j'étais à cette époque 20 ans passés. Ich selbst, das ist 20 Jahre her, Hein? Le 7 janvier, j'aurai 54 ans. und jetzt werde ich 54 am 7. Januar. Das ist 20 Jahre her. Also, ihr könnt verstehen, wie alt ich war. Das heißt, ich war Je 6 n'ai pas jung. non plus compris. Ich selbst hatte nicht Je verstanden. pensais que Dieu va libérer une Ich dachte, grâce. Gott würde jetzt eine Une Gnade action auslassen, qui va faire eine qu'il devienne un Treiberung, grand évangéliste. die aus ihm einen großen Evangelist Also, machen würde. Also habe ich für den Bruder gebetet. Il est parti. Und er ist gegangen. Bien aimé. Meine Geschwister, Chaque semaine qui a suivi, jede Woche, die folgte, le frère a commencé à avoir un problème. hat der Bruder ein Problem gehabt. Il faisait des démarches pour que sa femme vienne. Er hatte gerade Sachen gemacht, damit seine Frau kommen kann. Und alles war gut, alles Du lief gut. coup, les démarches ont bloqué. Und plötzlich lief es doch nicht. Il avait un travail. Er hatte eine Arbeit, Il n'a rien fait. er hat nichts getan. Le chef est venu. Und sein Chef kam Il s'est énervé contre lui. und er war wütend auf ihn Il a perdu son und travail. er hat seine Arbeit verloren. Et ça continue comme ça. Und es ging so weiter. Alors le frère est venu Und der vers moi. Bruder kam zu mir, Il habitait Duisburg. er wohnte in Duisburg Il est revenu vers moi. und er kam auf mich zu Et il m'a dit ceci. und sagte mir dies. Papa, je t'avais demandé Vater, ich habe dich doch de gebeten, prier non pas pour que für mich j'ai zu des beten, problèmes, nicht damit ich Probleme mais pour habe, que je devienne un grand sondern damit ich intercesseur. ein großer Fürbitter werde. Mais voilà ce qui m'arrive. Aber schau, was jetzt passiert. Bien aimé dans le Seigneur, j'étais embarrassé. Mein lieben moi-même. Jesus, ich selbst habe mich gedemütigt Non, mais gefühlt. tout ça m'a dit, mais c'est quoi? Ich war selbst verstört und habe mich gefragt, was ist Alors denn hier une los? parole est venue. Und eine Stimme kam, Une parole est venue ein Wort dans mon kam oreille. in mein Ohr En me disant ceci. und sagte dies. Est-ce qu'il avait demandé de devenir un grand intercesseur? Hat er dich darum gebeten, ein großer Fürbitter zu sein? J'ai dit oui. Ich sagte ja. Il a dit alors, Und er sagte ja. tu ne peux pas devenir un grand Du kannst nicht ein intercesseur großer Fürbitter werden, si tu n'as pas de grands problèmes. wenn du keine großen Probleme hast. C'est pourquoi je lui ai créé des problèmes Deswegen habe ich ihm Probleme geschaffen, pour qu'il augmente sa dimension de prière. damit er eine höhere Dimension im Gebet hat. Bien, mais Dieu ne chose pas tel que nous pensons toujours. Gott macht es nicht immer so, wie wir denken. Tu veux devenir intelligent? Du möchtest schlau werden, intelligent, Prochain examen, tu échoues. und im nächsten Test Prochaine versagst interrogation, tu échoues. du. Nächste Arbeit versagst du. Pourquoi? Warum? Parce que Dieu veut te pousser Weil Gott dich dazu bringen à möchte, prendre plus de temps dans noch la lecture. mehr Zeit im Lernen Et zu ça va verbringen. développer ton Und intelligence. das wird deine Bien Intelligenz sûr, avec sa ausbreiten. grâce. Durch seine J'ai Gnade. donné cet exemple pour nous. Ich gebe dieses Beispiel, Si nous warum. demandons la sagesse, Wenn wir um die ça Gnade ne vient bitten, pas comme une kommt sie nicht einfach wie ein Regen auf uns Il y a des zu. choses qu'il faut faire. Es gibt Dinge, die wir tun La müssen. première des Die choses, erste parce que je Sache, n'ai que 15 minutes, ich habe nur 15 Minuten. nous avons là-dessous. Wir haben da oben, La première des choses, also die erste Sache, il faut écouter les conseils du Père. man muss auf die Ratschläge des Vaters hören. Ça ne vient pas hier. Die kommen nicht irgendwo her, Si à la maison, sondern zu Hause. tu es... ça va, les versets sont là. Da On n'a pas sind le die temps. Verse, wir haben keine Zeit, also ihr könnt die Verse nachlesen. Si tu veux devenir ça, Wenn du weise werden möchtest, commence par écouter beginne les damit, conseils auf de Ratschläge zu tes hören, pères. die von deinen Vätern kommen. Commence par là. Beginne damit. Pourquoi? Warum? Parce que le Père a l'expérience que tu ne connais pas. Weil dein Vater Erfahrungen gemacht hat, die du Le nicht hattest. Père a rencontré des difficultés que tu n'as pas. Er hat Schwierigkeiten gehabt, die du noch nicht hattest. Le Père a échoué là où toi tu ne sais pas. Er hat da versagt, wo du noch nicht versagt hast. Le Père a eu des coups que tu n'as jamais eu. Er hat Sachen durchlebt, die du noch nicht hattest. C'est pourquoi parfois, Deswegen durch là où Glaube, nos enfants selbst ihr, unsere qui étaient Kinder, en Europe,
hier in Europa geboren. Ne pensez pas que vous êtes plus sage Denkt que nous. trotzdem nicht, dass ihr weiser seid als wir. Si je te dis, Wenn ich es dir ne sage, va pas là-bas. dann geh nicht, also wenn ich Je sage, sais geh nicht pourquoi je dahin, te dis ne va weiß pas. ich, warum ich dir sage, geh nicht dorthin. Le livre de Proverbes dit, Das Buch Sprüche sagt, mon fils, mein Sohn, écoute mes conseils. höre auf meine Ratschläge. Fils, Sohn, écoute mes höre instructions. auf meine Anweisungen. Le livre de chapitre 1 jusqu'au chapitre, ça arrive plus de 15 fois. Das kommt 15 Mal praktisch wieder. Si tu es incapable Wenn du es nicht schaffst, d'écouter les conseils de ton auf die père, Ratschläge deines Vaters zu hören, de tes parents oder auf von deinen Eltern ou de tes grands frères, oder von deinen älteren tous ceux qui Geschwistern, sont comme des pères, alle, die sozusagen Väter für si dich tu sind, n'écoutes pas les conseils, wenn du nicht auf ihre Ratschläge hören tu kannst, peux gêner pendant 40 jours. kannst du von mir aus 40 Tage Tu fasten. n'auras pas la sagesse. Du wirst trotzdem niemals weise sein. Je peux passer ce point-là. Kann ich weiter? Deuxième chose, Zweiter Punkt. pour devenir sage, Weise zu sein, il faut passer le temps muss ich Zeit verbringen, à écouter des hommes sages. muss ich damit Zeit verbringen, weise Männer zu hören oder Il y a des Menschen. hommes qui sont grands, Es gibt Menschen, die sind groß, même très âgés, vielleicht viel älter, sehr alt, mais basons. aber sie sind nicht intelligent. Dans ta vie, In deinem Leben, si tu es avec un aîné, wenn du mit einem Älteren mais bist, qui ne dit que des choses inutiles, der aber nur unnötige Sachen von sich gibt, si tu restes avec lui, wenn du mit ihm verweilst, tu deviendras un bon ami. wirst du zu nichts Zeuge sein. Tu deviendras un bon ami. Du wirst zu nichts Nutzen sein. Il faut s'asseoir. Du musst dich setzen. Il faut aimer Du musst es la compagnie mögen, mit Leuten zu des sein, femmes mit Männern und Frauen zu sein, qui se dégagent la sagesse. die Weisheit aussagen. Moi, ma mère me chassait beaucoup. Meine Mutter hat mich sehr oft vertrieben. Moi, j'ai grandi. Ich bin groß geworden. Tout le monde sait que je suis né en 1964. Jeder weiß, ich bin 1964 Certains geboren. disent que physiquement, je suis encore moins. Je parais moins. Viele sagen, dass D'autres ich disent autrement. jünger aussehe, andere Mais sagen ceux es qui sont anders. nés avec moi, Aber même die, die mit mir ungefähr oder im gleichen Jahr geboren sind, beaucoup paraissent comme plus petits que moi. viele scheinen viel jünger als ich. La différence, c'est quoi? Was ist denn der Unterschied? C'est la sagesse et la responsabilité. Die Weisheit und die Verantwortung. Moi, j'étais un enfant. Ich war ein Kind. Quand je vois les personnes âgées Als ich ältere Menschen sah, en train de causer, während sie am Sprechen waren. je sais pas, c'était comme ça. Hein? Ich weiß nicht, es kam von allein. Je ne savais pas qu'il faut avoir la main. Ich wusste nicht, Je dass man faufilais Weisheit haben muss, aber ich habe immer versucht, et je me cachais derrière là. mich da hinten zu verstecken und Alors zuzuhören. ma mère me chassait Und beaucoup. meine Mutter hat mich immer verjagt. Je crois que je peux me souvenir de cette Ich phrase. erinnere mich sogar an diesen Satz, Il me disait à Kikongo, in dem sie sagte auf Kikongo, c'est ma langue maternelle. das ist unser Dialekt. Le moi au Limoyo Kaka sur la Mikolo. Geh, du möchtest immer unsere Geschichten hören von Erwachsenen. Non, qu'est-ce qu'on dit? Irgend so einen Satz hat sie immer gesagt auf dieser Tu veux Sprache. toujours, on dit toujours Kaka sur la Mikolo. Du willst immer die Geschichten der Erwachsenen mitkriegen. Geh! Avant qu'on me chasse, Aber bevor er mich verjagt hat, j'entendais beaucoup de choses. habe ich trotzdem vieles mitgekriegt. Et ça me rendait sage sans le savoir. Und es hat mich weiser gemacht, ohne dass es mir etwas bewusst wurde. Als ich sprach, Je parlais différemment sprach ich anders qu'avec mes frères, mes cousins. als meine Geschwister, meine Cousins. Nous sommes ici en Europe, Wir sind hier in Europa, environ 200 personnes. 200 Leute ungefähr. Donc, l'enfant de la tante, de l'oncle. Also das Kind, des Onkels, der Tante, also insgesamt die Familie, Mais là, du 200 côté Leute. maternel, du côté de ma mère, Und jetzt in der Seite von meiner Mutter, je ne suis pas le plus âgé. ich bin nicht der Älteste dort. Nos plus âgés sont en France. Unsere Ältesten sind so in En Frankreich. Allemagne, j'ai un, In il est plus âgé Deutschland que habe ich moi. auch einen, der älter ist als Et ich. un autre, nous avons le même Und âge. einen anderen, der so alt ist wie Mais ich. quand on s'assoit en famille, Aber wenn wir uns in der Familie zusammensetzen, l'aîné de nos mamans, c'est-à-dire entre nos, der Älteste aus der Familie meiner Mutter, also mein Onkel, der ist in il Belgien, dit toujours, er sagt immer, demandez à Martin qu'est-ce qu'il a dit. fragt erstmal, was Martin gesagt Ce hat. n'est pas parce que je suis pasteur, Das ist nicht, weil ich Pastor bin, mais eux tous, ils ont compris. aber weil sie alle verstanden haben, Lui, il a la sagesse. er ist wirklich weise. Même dans nos fêtes, de voyage, Selbst in unseren Feiern, si quelqu'un veut parler, wenn jemand sprechen soll, mes grands frères disent, yo, que nous, meine älteren Geschwister sagen immer, du, sprich.
Mais je pense que Aber ich denke, c'est parce que je prenais beaucoup de temps. es ist, weil ich viel Zeit damit Si verbracht tu habe. t'assois avec les sages, Denn wenn du dich mit Weisen tu zusammensetzt, deviendras sage. wirst du automatisch Si tu weise. t'assois avec les idiots, Wenn du dich mit Idioten tu zusammensetzt, deviendras idiot. wirst du ein Idiot. Si tu t'assois avec les gens qui travaillent beaucoup, Leuten, die viel arbeiten, toi aussi tu vas commencer à wirst beaucoup du auch travailler. sehr viel arbeiten. Mais si tu aimes t'asseoir Wenn du dich aber avec les gens qui ne font que mit Leuten setzt, die dormir, nichts tun, die faul tu sind, deviendras comme ça. wirst du genauso sein. Est-ce que je parle à quelqu'un? Spreche ich zu jemandem. La Bible dit, demande à Die Dieu. Bibel sagt, bitte Gott danach. Et Dieu dit, Und Gott sagt, je vais te donner la sagesse. es wird dir gegeben. Mais commence par écouter tes pères. Beginn aber damit erstmal auf deine Väter zu Fais la hören. sélection. Mach erstmal die Écoute les gens Auswahl. qui sont sages. Hör auf die, die weise sind. Hier, j'étais très fier. Gestern war ich so stolz. Très fier. So stolz. J'avais même envie de faire un tour ici. Ich wollte sogar hier mal rumlaufen. On a posé à Jonathan une question. Jonathan wurde eine Frage gestellt. Und nein, wirklich. Jonathan, viens un peu. Viens. Jonathan, komm mal bitte nach vorne. Aujourd'hui, j'ai beaucoup à donner. Heute habe ich viel zu geben. Petit Kamata, petit Nana Montem. On a posé à Jonathan Jonathan wurde eine Frage gestellt. une question. Eine Frage. Moi-même, je me suis dit, Und ich selbst sagte il mir, va répondre comment? was soll er dazu antworten? On lui a dit, tu as des études, Du hast tu as des chants. Uni, du hast das Tu as la Gesang, prédication. du hast die Predigten. Maintenant, comment tu combines? Comment tu vas? Willst du das alles kombinieren? Wie willst du deinen Mittelweg finden? Je ne sais pas qu'est-ce que tu aurais donné comme réponse. Ich weiß nicht, was er als Antwort geben, also ich wusste nicht, was er als Antwort geben würde, aber er sagte dies: Je veux suivre Jésus. Ich werde Jesus folgen Et lui, und er il saura comment m'orienter. wird mich orientieren. Une réponse. Sagst du auch die Antwort? Parce que c'est Jésus Denn Jesus qui sait weiß, s'il va devenir prédicateur toute sa ob vie, er für immer Prediger sein il va wird, devenir chanteur toute sa vie, oder Sänger, ou il va faire autre chose. oder ob er was anderes tun wird. Il a pris toutes ces réponses-là. Er hat alle diese Il Antworten a réuni ça en un seul. und C'est zusammengeführt. la sagesse. Das ist Weisheit. Lobby, prédication, chez les Allemands. Il prêche déjà chez les Allemands. Er predigt auch schon bei den Deutschen. Demain, il a culte là-bas. Und Comme morgen ça, hat je er me dort einen repose. Gottesdienst, so kann ich mich ausruhen. Est-ce qu'on peut acclamer pour nous? Können wir bitte für Bruder klatschen? C'était, même le frère Leta voulait poser une question. Selbst der Bruder, der hier vorne stand, wollte eine Frage stellen. Il a annulé sa Und question. er hat seine Frage ausgelassen. Parce que la réponse Weil était die sérieuse. Antwort so ernst zu nehmen war. Quatrièmement, Vierter Punkt. Dritter Punkt. troisièmement, Der dritte Punkt. je ne vais pas insister. Ich werde nicht darauf La bestehen. Bible dit, Aber die Bibel sagt, la crainte de l'éternel, die Ehrfurcht Gottes, le respect de Dieu, der Respekt zu Gott, savoir honorer Dieu, Gott ehren zu wissen, c'est le commencement de la sagesse. ist der Beginn der Weisheit. Tu vas voir la sagesse. Du willst Weisheit erlangen, Crains Dieu. dann fürchte Gott, Honore Dieu. dann ehre Gott, Respecte Dieu. respektiere Gott. So einfach ist das. C'est tellement facile. Et je vous avais dit le respect de Dieu. Und ich sagte euch, der Respekt zu Gott. N'attendez pas de grandes choses. Erwartet nicht große Dinge. Ça commence par des petites choses. Es beginnt schon bei kleinen Dingen. Tel que tu es habillé là. Schon die Art und Weise, wie du dich kleidest. Si Angela Merkel t'invite, Wenn Angela Merkel dich einladen est-ce que würde, tu vas t'habiller comme ça? würdest du dich so davor stellen, Tel que tu as fait tes cheveux. die Art und Weise, wie du deine Si Haare Angela gemacht hast. Merkel t'invite, Wenn tu vas Angela Merkel dich einlädt, wirst du so dahin gehen? Si tu es dans son bureau, Wenn du in ihrem Büro sitzt, est-ce que tu vas manger les chigons? wirst du dann Kaugummi kauen? Et après, pendant que tu prends les chigons, tu Und dann mets nimmst du sur dein Kaugummi und klebst das unter dem Stuhl? Est-ce que si Angela Merkel t'invite, Wenn Angela Merkel dich il einlädt te dit je veux que tu sois là à 11h, und sagt, ich möchte dass du um 11 Uhr hier erscheinst, est-ce que tu viendras à 12h? wirst du um 12 erscheinen? J'étais à la fête hier, c'est Ich war gestern auf einer Feier, deswegen. Pardon, Angela Merkel. Tut mir leid, On Angela Merkel. a fait le dé Wir hier. hatten gestern Trauerfeier, deswegen. On a fini à retard. Es ist so spät vorbei gewesen. Est-ce que tu vas dire ça? Wirst du das sagen? Maintenant, comparez Angela Jetzt Merkel vergleicht Angela Merkel et Dieu qui t'invite chaque mit mois. Gott, der dich jeden Sonntag einlädt. Ça commence par là.
Es beginnt schon dort, avant de parler du péché. bevor man jetzt von der Sünde schon spricht. Ça commence par là. Es beginnt schon mit solchen Dingen. La crainte de l'Éternel. Die Ehrfurcht Gottes, Savoir honorer Dieu. Gott ehren Savoir können, respecter Dieu. Gott respektieren C'est là können. que la Dann sagesse beginnt commence. die Weisheit. Quelqu'un peut dire Kann Amen. jemand Amen sagen? Quatrièmement, Vierter Punkt. éviter la compagnie des insensés et des moqueurs. Es zu vermeiden, mit Idioten zusammen zu sein, mit Leuten, Le die nicht psaume wissen. 1, la Bible dit ceci. Der Psalm 1 sagt, Celui qui s'assoit avec les moqueurs. derjenige, der sich mit Leuten zusammensetzt, Maudit soit celui qui s'assoit avec verflucht sein der, der sich mit Leuten zusammensetzt, die verspötten, Bien aimé, une fois de plus, verspotten. si tu es toujours tes amis, la famille, Wenn deine Freunde, Quelqu'un qui t'appelle au Freunde, Telefon. Familie, ou quoi, jemand ruft dich am Telefon rien an que pour te dire des choses, und sagt nur Dinge, tu sais, und tu avais entendu, weißt du noch, oder weißt du schon, hast du schon gehört, Il ne das t'aide à wird dir rien. dann bringt er dir nichts. tu es libre de le bloquer. C'est ta propre vie. Du kannst ihn blockieren, denn das ist dein eigenes Leben. Tu lui donnes un Du conseil. kannst ihm einen Ratschlag geben. Deuxième fois, Und das zweite s'il Mal, n'entend pas, wenn er immer noch nicht hört, tu dis, bien aimé, sagst du ihm, mein Geliebter, excusez-moi avec Tut mir leid. pour ma propre foi, aber für mich selbst, pour den que Glauben, den ich mon esprit vertrete, soit tranquille. damit mein Geist in Ruhe Au nom de sein Jésus, kann. je te bloque. Im Namen Jesus blockiere ich dich. Pour l'amour de Dieu, je te Für bloque. die Liebe Gottes blockiere ich dich. On peut me balancer ce que Socrate a dit. Ich möchte gerne das haben, was Sokrates gesagt hat. Et il nous reste le dernier point sur tout. Und dann bleibt uns der letzte Punkt. Qu'est-ce que Socrate a Was dit? sagte Sokrates? Socrate, c'est un philosophe Das ist ein Philosoph, grec. ein griechischer Mais Philosoph. ce que j'aime, on dit que son intelligence, Aber was mir gefällt, man sagt, seine Intelligenz il a ramassé dans les rues de l'Égypte. hat er auf der Straße Ägyptens aufgehoben. Donc il a ramassé son intelligence chez nous les Noirs. Das heißt, bei uns Schwarzen hat er das aufgehoben. Mais il dit ceci. Und er sagt dies. Socrate avait dans la Grèce antique une haute réputation de sagesse. Sokrates hatte einen großen Beruf von Il Weisheit. n'était pas tellement très intelligent, Er war nicht nur sehr intelligent, mais il était sage. aber er war sehr weise. C'est un homme plein de sagesse. Er war ein Mann voller Weisheit. Vous savez que Salomon était sage. Ihr wisst, Salomon war Il weise. était riche. Er war reich, Mais les gens lui ont amené encore beaucoup de richesses. aber die Leute haben ihm noch mehr Reichtümer gebracht. La reine de Saba, Die Königin aus Saba, elle a entendu parler non pas de sa richesse, sie hat nicht nur von ihrem Reichtum mais de sa gehört, sagesse. aber von ihrer Weisheit hat sie Elle est sprechen venue gehört. avec beaucoup de biens. Und sie kam mit vielen Gütern. Elle était éthiopienne. Sie war aus Äthiopien. Quelqu'un va un jour trouver le grand philosophe. Jemand kam einen Tag auf den großen Philosophen zu und sagte, C'est écrit en français, moi je. Alors, il a dit, er sagt, Oyebi Oyo, je viens, tu sais que je viens d'apprendre sur toi. Oyebi, c'est ma bonne camarade. weißt du, was ich über deinen Freund gehört habe? Mbalamoko Socrate a le bilan. Und Sokrates sagt, Tu peux monter. du kannst jetzt ein bisschen hochgehen. Socrate a le Er bilan. sagt, Un instant, ein Moment, répondit Socrate. antwortete Sokrates. Avant que tu me racontes, Bevor du mir erzählst, j'aimerais te faire passer möchte ich dich un test. gerne durch einen Test machen lassen. Celui de 3 passoires. Von den 3 Sieben. Passoire des Alets Mouyongolo. Ein Sieb. Un tamis pour tapisser. Ein Sieb. Il dit, avant que tu me racontes ce que tu as appris sur mon ami, Bevor du mir erzählst, was du über meinen Freund gehört hast, 3 questions à te poser. habe ich 3 Fragen, die ich dir stellen möchte. Die erste Frage. Les 3 passoires. Die 3 Siebe? Mais oui, reprit Socrate. Ja, antwortete Avant de Sokrates. raconter toutes sortes de choses Bevor sur du mir les autres, alles erzählen kannst über andere, il est bon de prendre le ist es temps wichtig, erstmal Zeit zu de nehmen. filtrer ce que l'on aimerait dire. Erstmal zu filtern, was man sagen möchte. C'est ce que j'appelle Und das nenne ich le test des 3 den passoires. Test der 3 Siebe. Et première passoire, les amis, Der erste Sieb ist, tu peux monter. Première passoire, der erste Sieb, avant que tu me dises ça, bevor du mir das sagst, est-ce que tu as vérifié et que c'est vrai? hast du schon überprüft, ist es wahr? Première question. Das ist die erste Frage. Ce n'est pas l'intelligence, Nicht die Intelligenz, c'est la sagesse. aber die Weisheit ist das. Il dit, Er sagt, tu veux me raconter du möchtest mir erzählen de ce qu'on a dit sur über le das, plus? was man über Hus zum Beispiel gesagt hat. Est-ce que tu as d'abord vérifié ça? Hast du es schon überprüft? Hier, la nuit ou ce matin, Gestern Nacht oder heute Morgen
Je ne vais pas citer le nom, il est Ich derrière. möchte keinen Namen nennen, aber Il m'a envoyé un calendrier. er schickte mir einen Kalender. Il dit voilà le calendrier, un calendrier merveilleux. Das war ein wunderschöner Kalender. Partagez. Teilen. Il y a des gens qui ne vérifient pas. Es gibt Leute, die überprüfen gar nicht. On a dit dans ce calendrier, Und in diesem Kalender wurde gesagt, tous le 1er janvier 2018, c'est un dimanche. Le 2 février, un dimanche. Le 3 mars, un dimanche. J'ai tout de suite écrit, c'est faux. und ich habe sofort gesagt, das ist falsch und ich teile es nicht. Parce que j'ai vérifié. Weil ich überprüft J'ai habe, trouvé que c'est faux. gesehen habe, dass es falsch J'ai ist. lui répondu, Und ich habe ihm geantwortet, c'est faux. es ist falsch. Une autre personne m'a envoyé. Ein anderer schickte mir J'ai das auch. compris qu'il n'a pas Und vu. ich habe verstanden, dass er auch nicht überprüft Je lui ai hat. encore dit, Ich habe ihm auch gesagt, c'est faux. es ist falsch. Et je n'ai pas partagé. Und ich habe es nicht geteilt. Oya pour me mangambo partager les cambouza à solo. Du wirst Sachen einfach teilen, die gar nicht wahr sind. C'est pourquoi il dit premier. Deswegen sagt er, der erste Sieg, D'accord, je vais tout écouter. ich werde auf alles hören. Première question. Aber die erste Parce que toi Frage, tu as vérifié. hast du es selbst überprüft? Oh, non, je n'ai pas vérifié. Nee, habe ich nicht. Ou bien j'ai vérifié, moi je n'ai pas Oder, vérifié. ja, habe ich, aber ich weiß nicht. Warum erzählst du es mir dann? Deuxième question. Zweite Frage. Il dit non, Er sagt, nein, j'en ai seulement entendu parler. ich habe nur davon Il sprechen dit gehört. passons au deuxième Und dann sagt er, Bouillon. kommen wir zum zweiten Sieg. Deuxième. Zweiter Sieg. Ce que tu veux m'apprendre sur mon ami, Was du mir erzählen willst über meinen Freund, est-ce que c'est quelque chose de bien ist es etwas Gutes ou de mauvais? oder etwas Schlechtes? Si c'est quelque chose de mauvais, Denn wenn es etwas Schlechtes ist, tu ne vois pas que ça va me détruire. siehst du nicht, dass mich das selbst zerstören wird? Si c'est quelque chose de bien, Wenn es etwas Gutes ist, je vais bien entendre. dann werde ich gerne zuhören. Mais si c'est quelque chose de Wenn mauvais, es aber etwas Schlechtes ist, dann behalte es für dich. ce n'est pas l'intelligence. Denn nicht die Intelligenz ist C'est la das, sagesse. sondern die Il Weisheit. ne ist veut das. pas faire passer n'importe Er quoi. konnte nicht irgendwas in sich aufnehmen. Quelqu'un peut dire Kann Amen. jemand bitte Amen sagen? Quelqu'un peut dire Kann jemand Amen. bitte Amen sagen? Ah non, au contraire. Nein, im Gegenteil. Donc, continuons Socrate. Also, fährt Tu veux me Sokrates fort. raconter des mauvaises choses sur lui Möchtest du mir schlechte Dinge über ihn erzählen, et que tu n'as pas die vérifié. du selbst nicht überprüft hast? Troisième question. Dritte Frage. Troisième question. Dritte Frage. Tu peux être encore passé le troisième Du test. kannst noch den dritten Test durchmachen. Est-il utile Ist es wichtig que tu m'apprennes oder ist es notwendig, dass ce du mir que mon ami aurait fait? erzählst, was mein Freund angeblich getan hat? Est-ce que c'est vraiment important Ist es denn notwendig, que tu me dises dass du mir sagst, ce que l'autre a fait? was der andere getan hat? Est-ce que c'est vraiment important? Ist es wichtig? Est-ce que c'est vraiment important? Ist es notwendig? Je lis un jour dans le Facebook. Ich las einmal auf Quelqu'un Facebook, dit, dass einer si sagte, tu n'as rien de bien wenn du nichts Gutes hast à raconter sur ton frère, über deinen Bruder, was du über deinen Bruder erzählen ferme kannst, ta bouche. dann halte deinen Mund. Parce que la sagesse fait vivre longtemps. Denn die Weisheit lässt lange leben. La sagesse Die Weisheit te permet de vivre longtemps. erlaubt, dass du länger lebst. La sagesse Deine Weisheit te conduit à bâtir, non à détruire. führt dich dazu, aufzubauen und nicht zu zerstören. Si la personne n'a pas vérifié, Wenn die Person es gar nicht überprüft si hat, ce n'est pas quelque chose de bien, wenn es nicht etwas Gutes ist, si ce n'est pas utile, wenn es nicht notwendig ist, pourquoi tu dois me dire ça? warum möchtest du es mir erzählen? Je préfère garder ma tête tranquille. Da möchte ich lieber in Ruhe gelassen werden. Il est question de la sagesse. Es geht hier um die Weisheit. Parce que je veux vivre longtemps. Denn ich möchte lange leben. Je veux bâtir. Ich möchte aufbauen. Ce que je vais dire à Pius Das, was ich Pius sagen va möchte, détruire Pius. wird Pius zerstören. Donc je ne dis pas. Also sage ich es ihm nicht. Quelqu'un peut me dire Jemand kann mir sagen, de mauvaises choses kann mir schlechte Dinge sur sagen quelqu'un. über jemanden. Mais je les vois en train de s'embrasser. Und ich sehe, wie sie sich gerade umarmen. Mais je ris seulement. Und ich lache. Mais je ne dirai jamais à l'autre Aber ich werde es niemals der anderen Person sagen, ce que cette personne a dit. was diese Person getan hat. Parce que ça va les détruire. Weil es die beiden zerstören wird. Beaucoup de gens aujourd'hui Und viele Menschen heute ne se parlent pas. sprechen nicht Les mehr entendent. miteinander, verstehen sich nicht Non mehr. pas parce qu'ils ont eu des problèmes. Nicht, weil sie zwischen Mais untereinander parce ein que Problem quelqu'un hatten, a raconté ça aber weil contre lui. jemand il a- dies über Et den puis erzählt un hat. homme sage a dit, Und ein weiser Mann sagte, si quelqu'un vient toujours te raconter des wenn mauvaises jemand choses, dir immer schlechte Dinge erzählen kommt, sache que quand tu tournes le wisse, dos, dass wenn du deinen Rücken il fait de même dass encore er là-bas dir das Gleiche contre toi.
Dis à quelqu'un, nous sommes en train de parler de la Sag jemand, sagesse. wir reden hier über die Weisheit. Et la sagesse est dans la vie de Dieu. Weisheit ist tagtäglich. La sagesse. Die Weisheit. La sagesse bâtit. Die Weisheit baut La auf. sagesse fait vivre longtemps. Sie lässt lange leben. La sagesse est de Dieu. Sie ist von Gott. 5e point. 5. Punkt. Les expériences. Die Erfahrungen. Et il y a un adage qui dit, Es gibt ein Sprichwort, das sagt, l'expérience rend sage. die Erfahrung macht weise. Jacques chapitre 1 verset 5. Jakobus 1, Vers 5. Demande à Dieu la sagesse. Bitte Gott um die Si Weisheit. tu n'as pas la sagesse. Wenn du sie nicht hast, Un des moyens es ist ein que Mittel. Dieu peut te donner la sagesse, Ein Mittel, damit, wodurch Gott dir die Weisheit geben kann, c'est de créer des problèmes dans ta vie. ist Probleme in dein Leben zu schaffen. Tous les problèmes ne viennent pas toujours du diable. Nicht alle Probleme kommen automatisch vom Teufel. Ni des tantes, ni des oncles. Auch nicht von Tanten, von Onkeln. Dieu lui-même Gott selbst peut être l'auteur de certains problèmes dans ta vie. kann Erzeuger dieses Problems in Mais deinem ces Leben sein. problèmes, ce n'est pas pour te détruire. Aber das Problem ist nicht darum, dich zu Ces zerstören problèmes, ce n'est pas pour te rendre ridicule. oder um dir zu schaden, Mais c'est pour te donner la sagesse. aber um dir Weisheit zu geben. C'est-à-dire quoi? Was heißt das? La prudence. Das heißt, dass du vorsichtig Le bist, retenu. dass du dich zurückhältst. Si Dieu veut te donner une église de 500 membres, Wenn Gott dir eine Gemeinde mit 500 Mitgliedern schenken möchte, il va d'abord te tester. muss er dich erst testen. Comment tu vas gérer 50? Wie wirst du 50 Leute Après, il te handhaben? donne 100. Dann gibt er dir vielleicht 100 Avec toutes les erreurs. mit allen Fehlern, Tout ce que tu as eu comme expérience de bon ou de mauvais. allen schlechten und guten Erfahrungen. Si tu as appris la sagesse, Wenn du die Weisheit erlangt il hast, te confie 100. dann vertraut er dir 100 an. Tout ce que tu auras appris, Und alles, was du dann lernen il peut wirst, te confier 200. dann kann er dir 200 anvertrauen. S'il voit que tu peux gérer 200, Und wenn er sieht, dass du mit Tiens, 200 beaucoup appris. klarkommst, dass du viel gelernt hast, il sait que tu deviens trop prudent. weiß er, dass du sehr Tiens, beaucoup vorsichtig de bist, dass du dich gut zurückhalten kannst. Und dann kann er dir auch 1000 Leute Parce qu'il sait que tu vas anvertrauen, le gérer. weil er weiß, dass du es gut handhaben wirst. Quelqu'un est venu me voir. Jemand kam zu mir und sagte, Il a dit, Papa, Vater, je sens en moi ich spüre in mir l'appel du pasteur. den Ruf, Pastor zu Je sein. lui ai dit, gloire à Dieu. Und sagte, Herrlichkeit sei Gott. Je l'ai ignoré. Ich habe es erst Après un ignoriert certain temps, und nach einer Zeit je lui ai confié une cellule de prière. habe ich ihm eine Gebetsgruppe anvertraut. C'était 10 personnes. Es waren 10 Leute Je suis allé dans cette cellule. und ich bin in diese J'ai mis dans la Gebetsgruppe cellule. und ich habe das Ça a pris le aktiviert feu. und es gab Feuer Je lui ai dit, reste là. und da habe ich gesagt, bleib hier Dirige la cellule. und führe das Et Ganze. j'ai rajouté ceci. Und ich habe das Si la hinzugefügt. cellule atteint 30 personnes, Wenn hier 30 Leute kommen, ça devient une église. dann wird es eine Gemeinde. Ça n'a pas fait 5 mois. Er hat nicht mal 5 Monate gebraucht. La cellule est passée de 10 personnes Und von 10 Leuten à 2 personnes. wurde es auf 2 Leute reduziert. Mais il croit Aber er glaubt, que Dieu l'a appelé pour être pasteur. dass Gott ihn als Pastor berufen hat. Si tu ne peux pas gérer 10 personnes, Wenn du nicht mal mit 10 Leuten umgehen kannst, comment vas-tu gérer wie möchtest du 100 personnes? 100 Menschen mit 100 Menschen umgehen? C'est contre la Bible. Das ist gegen die La Bible, Bibel. la sagesse de Dieu dit, Denn die Weisheit Gottes sagt, celui qui est fidèle derjenige, der treu ist, dans des petites in choses, kleinen Dingen, c'est à celui-là ihm qu'on va confier des grandes wird choses. man große Dinge anvertrauen Je können. termine par dire ceci. Ich schließe ab, indem ich dies sage. Quand il y a des échecs dans ta vie, Wenn es Versagen gibt in deinem Leben, les Allemands ont un bon adage. die Deutschen haben ein gutes Sprichwort. Durch Fehler lernt man. Au travers des erreurs, on apprend. Au travers de chaque erreur, Durch jeden au Fehler, travers de chaque échec, durch jedes Scheitern. ne laisse pas le diable t'acculer dans la culpabilité. Also lass nicht den Teufel dich im Selbstmitleid Mais versinken. prends ça comme une école Nimm es lieber wie eine Schule, que Dieu t'avait fait entrer in die Gott dich geführt pour hat, acquérir la sagesse. damit du Weisheit erlangen kannst. La sagesse s'acquiert Denn die Weisheit et la lernt sagesse man grandit. und sie wird größer. Quelqu'un peut dire Amen. Amen. Quelqu'un peut dire Kann jemand Amen. Amen sagen? Si tu veux devenir sage, Wenn du weise sein möchtest, demande à Dieu. bitte Gott darum. Et Dieu donne la réponse. Und Gott gibt die Antwort. Écoute tes pères. Hör auf deinen Vater. Tous ceux Deine qui sont Väter, âgés de also toi. alle Älteren. Assois-toi avec les hommes et les femmes sages. Setz dich zusammen mit weisen Männern und Crée Frauen. l'éternel.
Fürchte Gott. Éloigne-toi de tout ce qui sont faciles. Entferne dich von allen, die Des nicht leicht sind, moqueurs. alle Spötter. Et apprendre de chaque bonne et mauvaise Und expérience. lerne aus jeden guten und schlechten Erfahrungen. Dans la vie des autres Denn im Leben der anderen, et dans ta propre. egal ob im Leben der anderen oder in deinem eigenen Et Leben. la sagesse d'une personne Und die Weisheit einer Person se manifeste offenbart sich par sa capacité durch seine Fähigkeiten d'écouter zuzuhören et par la qualité und durch die Qualität de ses paroles, seiner Worte, de ses réponses, seiner Antworten, de ses réactions seiner Reaktionen devant les situations. vor Situationen. Demande à celui qui est à droite, Frag deinen Bruder oder deine Schwester neben dir, links oder rechts, es-tu sage? bist du weise? Fulbert, il y a autre chose? Haben wir noch einen Programmpunkt? Lève la main droite. Dann erhebe die rechte Hand. Du Seigneur, Sag, Herr. dis après moi, Sag Seigneur, nach mir, Herr. encore une fois, Sag Seigneur, nochmal, Herr. merci pour ta parole. Danke für dein Wort. Fais de moi Mach aus mir un homme sage. einen weisen Mann, eine Si tu es weise une Frau. femme, dis une femme. Hein? Du kannst Frau sein statt Du Mann. Seigneur, Sag, Herr, fais de moi mach aus mir une femme sage, eine weise Frau, un homme sage, einen weisen Mann, un enfant mais sage. ein weises Kind. Seigneur, Herr, apprends-moi lehre mir, à me discipliner mich zu disziplinieren, pour écouter mes pères, auf meine Väter zu hören, pour écouter les hommes sages. den weisen Leuten zu gehorchen. Apprends-moi Lehre à mir, te respecter. dich zu respektieren. Apprends-moi à t'honorer. Lehre mir, dich zu ehren. Apprends-moi à aimer, Lehre mir zu lieben mais à éviter und zu vermeiden, les moqueurs die et les Verspötter zu vermeiden insensés. und die Idioten. Et aide-moi, Seigneur, Hilf mir, à apprendre hilf mir zu lernen, des bonnes leçons gute de Lektionen sagesse von Weisheit pour ma vie. für mein Leben. L'année prochaine, Nächstes Jahr je vais être qualifié möchte ich qualifiziert sein, d'un homme sage, ein weiser Mann Eine Frau oder eine sage. weise Frau zu sein. d'un enfant, Auch ein Kind, mais qui est sage, das aber weise ist. dans le nom de Jésus. Im Namen Jesus. Père, je prie, Vater, ich bitte, parce que tu nous amènes dans des grandes dimensions. du bringst uns in große Dimensionen. Tu nous amènes dans des dimensions que ce peuple ne voit Du pas bringst uns encore. in Dimensionen, die dieses Volk noch nicht sieht. Et tu as voulu que nous puissions Und du bâtir willst, dass wir aufbauen, notre caractère dass unser Charakter sur la aufbaut. sagesse. Auf die Weisheit. Rends chacun de nous Mach aus attentif jedem von uns jemanden Weisen. pour acquérir la sagesse. Oder jemanden, der die Weisheit erlangen kann. Dans le nom de Jésus. Im Namen Jesus Christus. Et tous les saints Und alle disent Heiligen sagen Amen. Amen. Est-ce qu'on peut dire Amen? Amen. Est-ce qu'on